Hola mis amigositos, estamos en otro video de Gato Bros. Si no me equivoco, acá nos quedamos. Ay, ya. Creo que estábamos más adelantados. No me equivoco. Pero bueno. Vamos. Ay. Ay. Eso me recuerda a una cebolla. Perdí uno. Menos 6 vidas ahora tengo. Ay. Otra vez perdí. Ay, uy, casi todo. ¿Qué es esa cosa con pinchos? Ay, otra vez. Ya seré más cuidadoso. Porque si no me van a eliminar del juego. Eliminan muchas vidas. Ay, el abuelo. Tengan cuidado con los abuelos gatos. No salen los abuelos gatos. Ya. Ay. Zelda. Ya. Acá arriba. Oh, 2, 3. Ay. Ay. Bueno, ya sigamos. Acá ya. No me equivoco esto. Oh, me salvé. Ya. Pasamos al siguiente nivel. Sigamos. Ya. Ay. Tener cuidado. Uy. Acá. Uy. Pensé que no es una bandera troll. Ya. Uy. No. Bueno, ya. Ay, me caí, bueno. Otra vez. Acá. Ay, pero ¿por qué perdí? Ahí no era. Bueno, ya. Ahí. Uf, me salvé. Espero que no me metan copyright. Ya, acá. Ahí. Y ya. Acá. Bueno, otra vez perdimos. Bueno, otra vez. Salta. Otra vez. Zelda. Está difícil esto. Está difícil. Está muy difícil. Así. Uf, me salvé. Al siguiente nivel. Hay anuncios. Como la otra vez. Repito. No tengo dinero para esto, perdón. Uy, no, flor. Ay, nunca lo he probado. Ya sabía yo. Bueno, ya. El cielo. Nada, creo que acá habrá una nube mala. Te dije. Que les dije había una nube mala. Ya no sé.
Ay, ay, no alcanzo. Suelto, uy. Ya, acá. No, no alcancé. Otra vez, no, no alcancé otra vez. No. Ay, tendré que perder otra vida más. Uy, nos cayeron demasiadas estrellas. Acá, uy. Sí, ay, no, pensé que se caería abajo. Ay, bro. Bueno, hay que seguir. Acá. Cuidado, ya. Falta. ¡Pum! Ahí. ¿Qué pasó? Ay, otra vez. Ya. Abajo de nuevo. Pam, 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 pam. Ya hay que seguir. Ojo. Yujú, yujú. ¡Ay! No alcanzo. Qué mal, no alcanzo. Estaría que hubiera un bloque. Creo que hay un bloque acá, ¿no? No me equivoco. Uy, sí. Ah, no alcancé. No. Ahí ya. Ay, no, no alcancé. Pero como subo. No llego. No llego. Uy. ¿Dónde estaba? Ay, no llego. No, no llego. Ay, no llego. Uy, uy, no, no llegué. No entiendo. ¿Qué hago? No llego yo. Uy. Ah, ya entendí. Entendí. Ya. No, otra vez. Ahorita les explico. Si activo ese botón, se va a bajar eso. Así que tendré que hacer esto. Ay, me eliminó la nube. Ay. Ya, uy, uy. Se cayó, se cayeron. Ya. Oh, oh, oh. Uy, me casi que me caí. Ay, ay. A ver, hay que saltar. Ay, ya. Ahí, ya. No. Luego, luego. Oh, qué risa. Uy, no, no. No llegué a tiempo. Ya. Al menos ya sé lo que hay que hacer. Debo de correr rápido. Eso sé que debo de correr rápido. Ya, hay que seguir. Ay, ya, ay, a ver. Así. Ya, ahora me pregunto, ¿cómo llegaré ahí? Ay. Uy, ya otra vez caí. Me caí otra vez. No, no me quiero caer no quiero caer ahí. Ay, se cayeron las estrellas. No, perdí de nuevo. Uy, uy. Ay, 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 ay. Ay.
Ya, ya. Ahí. Llegué. Allá, eso me retrocede. Ya, allá, gracias. Gracias, nube, por retroceder menos un vida. Rompí el ladrillo. No puede ser. Rompí el ladrillo. Ya, sigamos. Uy, me caí. Ay. Otra vez la nube. Acá. Uy. Sí. Estoy así. Ya. Acá. Okay. Allá. Uy. Ya. Y ahí. Y ahí. Ahí. No. No, me caí. Las estrellas me dan miedo esas. Uy. Ay. Uy. No. Veo otra vez me fui. Bueno. Ya. Hay que seguir. Bueno, ya llegamos hoy. Ahí. Ahí ya. Saltemos. Ay. Que pase eso primero. Ya. Ahora sí. Ahí. Ya. Ahí. Y por ahí. Sí. Salto. Ay. No. Ay, ya me acordé. Me acordé de eso. Bueno, ya. No. Otra vez perdí. Otra vez perdí. ¡Ay! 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 A ver si salta. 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 ¡Ay! Ahí. ¡Ay! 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 ¡Llegué! No, no quiero ir ahí. No quiero. Ya bueno. Bueno, ya. Hay que seguir. No. Salta. Por ahí. Ay, pues eso. Ya. Acá. Acá. Espera. Acá. No. Me caí de nuevo. Ahora tengo menos 45 vidas. Tan rápido. Ya. Menos 45 vidas tengo. Ya no tengo ninguna vida. Qué bueno que el creador deje que que me deje tener como menos 1000 vidas. Ay. Otra vez. No. Me caí de nuevo. Ya. Salta. Salta ahí. Ya. Sigamos. Ya. Ya sabía.
Ay, al menos obtener el Chespon. ¿Cómo se dice? Bueno, yo. Uy. Ay, me caí. ¿Qué es eso? ¿Qué será eso? Ya, era eso. Ya entendí. Ya. Ese robot se empuja. Ay, voy a intentar. Ay, no tengo dinero para quitar estos anuncios. No. No, otra vez caí en la trampa. Ya. Creo que... Bueno chicos, esto es todo por hoy. Más tarde voy a subir la siguiente parte. Porque ya esto no lo pasé. Adiós y buena suerte. Adiós amiguitos.